È finito, stavo parlando io, se interrompi tu mi sembri un po' scorretta, bella, scusami, eh! Ma scorretta che cosa? Che è la cintura che non c'entra niente con le scarpe, Valeriana! Fatti furba, Valeriana! Fatti furba, io non ci penso per niente a farmi furba, sono castana e sto benissimo castana, va bene? Ma pensa te, no, ma ho sempre a cercare il pelo nell'uovo, mamma mia, oh! Cos'è detto, scusa? Cos'è detto, scusa, ripeti? Non mi ricordo cosa ho detto, no, Valeriana, te lo dico io cosa hai detto, tu hai detto, mamma mia, Valeriana, tu mia madre la lasci fuori, non ti permettono ne più mia madre, mia madre, non ti permettono ne più, ma sei ridicola, sì, sì, no, Maria, non ti permettono ne più, mia madre!